manangih, ah? Ya, Tini. Tu? Nikah tu urang. Pasangan duo di pelaminan. Iyo. Tigo. Bara tahun ang cewek tu? Tigo. Manikah aja urang lain. Belum kan? Patang. Payah ke? Ndak. Ndak. Nan caliak, nan caliak duo tu. Ndak. Caliak jauah kan? Tibo tigo ya. Tingga kawin dulu ya. Ya. Kini ni takana jo urang kacang ya. Hah? Kini ni takana jo urang kacang. Ndak. Ndak. Kalau bahagia jo laki ya. Ya, ya lah. Berarti waang bela kok sengsara ya. Mana jadi? Nah. Kalau cewek tu puang, wah, kalau memang malahiran. Cinta ini membunuhku, gitu. Apa nama lagu? Ah, lagu nama? Cinta ini membunuhku. Kamu ada nangih jadi amat ni. Kami nangih lah, ada bisnis. Iya, iya, iya. Iya, benar. Tega yang begitu ya. Kalau dulu, Kaulah Bulan, Kaulah Bintang, judul cerita ya. Kini manikah jo urang lain lah. Kini lai panganai laki nan gatiang, di takana jo nan waang lai ko. Indak. Indak. Waang takana tawih ya. Lagu dangdut mah apo urang patah hati ko. Nanti lagu. Sekian lama aku menunggu untuk kedatanganmu. Taruih lah, jan nangih lai. Janji lah taruih. Bako nak cari dukun patang. Iduik aku cari tu. Cari dukun patang, dukun cewek no. Oh, iyolah.